Phung kaham jotono no. Tangno bwsa doro bangkhe kisa lerkha tini bwsanani. Tabuk tola thang nainai. Dara songno samung khlai tongo hino. Oyang naimano dara songno oro pathor tisa. Ekole tola o. Tola ongkhorwi tongo ang tabuk. Naigana. Tei kisa khe mai phaikhe mai bo suknai. Dara bo busy hwnkhe da hori sinaro ano help khai phiya bubo. Oyang saka tongo bo khe. Oi bangse, takha. Tini mokhai, mokhe dara songno gate kwtal swnamwi tongo. Yang khai chini, tini khe to paikha, complete wngjak. Mo saka dalai rijak, tak uncomplete kho. Takta? Oh, imo paikha no? Yang thaichung no nai nai mano. Tabuk se bubar baro. Hingke yango naidi bwthai bo thaijak. Bwthai thainai thai tongo. Bising bising nai mano. Tabuk kwsa sinai nogo. Tei ani bo samung tongo. Ma khlai ganai. Ani masa khe TV nai tongo. Ang song. Sabo no tau sak khani chinai. Oro to sai so jaga khani. Ani mahajon khe to mai sugwi tongo. Tei bele ani mahajon mai sugwi tongo. Ang khe to phataro phaikha, wngkho thaichuk kisa khagwna, thaichuk mukhi chana hinwi, thaichuk mukhi chana muchung sukha. Bari bisingni khakya, baireni se wngkho nai. Ageno khagwi wngkhe tonwi rwkha, tamo ang khosana se phaio. Bisi to tor pai kho. Ko. Balti tongo. Mankhai ko. Osongno mwkhwi chai sinai thangwi swnamgwn. Tongo bwthai tebo tei kisa tor pai gra sita. Tin sachoma khagwi chai paikha ulo tong chani. Takhum phaio hinwi singkhe tin rwi tono. Yang takhum rok phaiwi oro mwkhwtwng rok kaijak tong mla phantok rok abo kumun. Tei oro bo tongo. Thalik, waisa thalik tanmani muya khna. O garage o tongo. Satungni kunu, mane tungmani kunu pum pam rwna nangya iko. Wngya kho. Obo kwkhwrang khe muno obo. Mane bui hai kormo wngya. Kwkhwrang hai khe, kwkhwrang khe muno. Sokphaikha nogo tungmani iko. Tabuk kaisa gana. Obo khe laijak khe mun hai wng tongjak. Tabuk kaisa swngkhe to berma rok bai chao. Tabuk kaisa khe berma rok bai chao. Obo oro bo chanai swng berma rok bai no. Tini khe neramis ama songkhe masa gana amani bata khe songya. Mane amani bata khe berma buljagwi tonai. Babui ama khe swngkhe to berma rwngkhe muya thaijak ama. Muya. O kwchang. Kau yang tong yabo, kwchang thwi mani ang aboni bagwi, ai ta chwng rok ang pura pura slai, ni bo khayo, ni aboni bagwi, yabo khe slai, kau kuching. Ang ta joto ang phung khari. Apa, lai, lai. Ani loge ni khe thaichuk mukhui swnamwi tongo. Naidi ang nugwi ekdom chana muchungwi thangkha. Khukti se kwlai tongsio. Ang bo tabuk samung khai phaio, mai sugwi. thangnai tokhon omo nugwi. Tok chai khe kisa test khe thangno. Swnamya kho emne. Just chana muchungmani bai piece. Tabuk tini swnamkhe to taklai bosongni puila. Taklai bosongni tini puila chini wngkha. Chini wngkha thaichuk mwkhwi chana. Thaichuk mwkhwi. Nwng ta bojakani bophang? Obo ta o bai wngkha gana. O gate bairani. A gate bairani to bari bairani. Oh. Obo ta laksu khainai berma rok bai se. To thik ase. Ang tak tei waisa ani samungo thangna. Bwkha tong ko tini bichi. Bwkha thaka. Papa re. Ya, ang tau swnam ko nang chai di ba, ang tau laksu khainai berma rok bai nai. Ama, ang mo plate su tongnai do. Oh, ni banta nang bagwi. Ang to nung phaimani se. Ang twi nungmani phaimani se, thaichuk mwkhwi swnamani nugwi, pogwi thanga, tak se tei waisa nung sinai. Pogwi thanga. Twi chalang ya ta nang aro. Nari pom to. Papa pom tu ada. Nwng suna nangya bini kari thaka lai bwsa swnam. Ang suna bele baba nwng suna nangya bele. Buku chisu tongo. Abo ko khaigena o ama khe ko khaigena ama sona. Ko ama khe muya phaio, agai muya khugo. Botok chanani. Botok chanani. Ba peng thaka o ba wngkha se nine thakna na basi soro. TV nai tong. Current phaiya ko bole baba. Bosong jai ko. Mosdeng mungsa niramis. Mosdeng kosoi wngkha siping rwi, hasing rwi, hayung niramis mosdeng khaina hinwi tongo. Rukjakya kho kam kwbangma tongphani. Muya khukbaikha. Ang khe mwkhwi olo se chaisinai. Tabuk cha nung rwnai, cha boksajak. Sukurbar wngkha dibor phung chwng niramis chao wngkha tabuk mosdeng khairwnai. Khe tamo songwnai diborni. Aini already sini songjak tongo. Abo soyabin. Abo soyabin bai niramis alu rok rwui. Aro derso mungsa tongo niramis. Khe tabuk wngkha bwkha wngkha. Ang bwkra gan rwchap tong phunukgano. Saiya bo ang bono video shoot khaimani gan rwchabwi tongo. Bini gan khwnai balsokha. Ang puila puila phaiphuru to babu birat khe gan rwchabo. Nwng bo gudung khe rokoi tong bini dadu ni gan khwnao. Saimiya. Ang saimani tisaka bo jibon bai rwchabya. Ang rok ang tere saka. Ang gan khwna horo gati nogo tongtwtwi nwng rwchapmani. Kok khe iko, iko, rwgwi rwkha obo, iko haino ruknai, aboni pore khe obo mung thangkhe tukra tukra khlai mosdeng agini khobwi tongkha, iko o mwkhwi lasu chana hwnwi je iko ya da, abo baksano. Tei mai ban sirino nai tongo. Kisa tabuk khe painani, dustbin khibi phaio ang. Tei amo khe tongtwk rwno nai tongo, tei khibi paijak. Siping rwui, hasing rwui. Siping ri rwkha, aro hasing bo rwui ang mosdeng agini moso deng paijak, iko tabuk. Sobaino haikhe rwgwi tikhlaikha, hwnkhe tabuk obono mosdeng deng sinai. Eko no khe yama haikhe tukra tukra khaiwi. Khe o siping no kisa gura khaikhe. Ang khe ganti nokni kam pai phaikha, mosdeng rok deng bai mairok mungbai tabuk phaijak room o bwsa khe TV nai tongjak, TV nai tongo. Ang tabuk tei tei nani naikha. Tini jora tei aswkno vlog mwthak sinai jotono no. Tata. Tata khai baba.